Ar an lína telefón inis tá Sinéad ó Seachtain na Gaeilge agus fáid chuig an clár an mhuiine muice Sinéad. Gur míle mágat. Ok, inis dom faoi Seachtain na Gaeilge mbliana. Catá ar siúl an seola agus a riile. Ok, so beag an seola Oifigeach ar siúl in mbliana mbliana agus go bhís is é seo an céad ó gur seola mar Seachtain na Gaeilge in mbliana. Béistir siúl sa chultúlinn ar bhóthar na bháil agus beag lá táille gain. So tá idir bís faoi beag seo popéid ó Fibín bunathe ar an gláir atá acu ar tíid cethir dar banam saoil faoirád. Agus an sin beag leir síimseocht ar siúl de fáistí, beag péintá láig agus beag daoine gléas a suas agus beag Gaeilge ag na síimsóirí ar fad. Agus beag ceol bio ó chláán Victoria an grúpa ahananta ó Chrídóir. So tá siúla go méid anna lá ein, is imach sé an ascaig sa fáilte riomh coch. Agus tá siúla go méid pobl bheith fer sin an tachiúlinn agus teachtamach an tanmh bhaint as an lá. Agus in íag sin tá clár omláin ar siúl in ar riar beag annach chuid imachtaí ar siúl ó héh mór imachtaí de beag be me tachu le móriainéir a bheits ar siúl san onadain Titanic in mbliana, so tá siúla go méid aníthe gon an sin beag me tachu le imachtaí sport timp na tíre beag golóirm ar siúla scolana agus más mai le daoine ólas áil ar an himachtaí ar fad is fé lo fechant ar an sivid línatá gin www.snag.ie no beag iris sé an asca ag dolamach leis an Irish Daily Mail ar an saharn an tuchtú lá fihead de bhífiara sin an lá céine leis an seola in mbliana agus tá clár omlan na fhéile le fescint san iris agus beag tá aglah agus mí na sport agus glór ólis samúla agus PC bioga PC trna gist agus rudí eile a scolna agus don fphobal I gotana chumá so you má féile daoine cóptain Irish Daily Mail á leoisiamh an iris agus tá siúla go muine daoine tanna bhas. Ítach, so beag sin le fáilir an 8 lás fé de mí fiara, yeah? Ar an saharn, yeah. So ná dearnach sa bhí fiara is féidir just an ná céine leis an seola freisin I mbliana, yeah? Sinné, yeah. Now, Sinéad, bhfuil rud a cinnte seoil I ngáileh freisin, bhfuil cinál seolan á láseáil le seoil I ngáileh? Tá rud ar an siúl in nálamh beag seola ar siúl is dóilm ar an lá chéine leis an seola in mbliana agus beag ceol agus crach ar siúlacha níl an tólas cíntathe go fólíonn just mad leis an seola sin ach beag gacholas ar an síomh sa gine nar bheith sé sin réig is féidir just chuirda géanamh ar chun déna galbh agus tuí daoine ar an óla sin so glóir das na himachtaí beag siad ar siúil in oras na Nuail atá ar seo Dhomnaill an sin cean ceathrú chunar na Gaeilge sa galbh. Agus tá imachtaí do bhicléin, tá imachtaí do chuoine fása, imachtaí do fáistí, so big rud dain do gachtainna tá nach mór gach imach sé an asca seachas beidir na cína tar siúil san ihe ceannas na hínta ceol is ceol chuirmach iad so big cos fégan le chéar an doras ach mar dúir tá gach antóla sin ar fád le fáil ar an siomh comá sin www.snag.ie. Inis tá an stáisiún táid sa a lunithe nó site I taobhhéir an cahar lá léa. An bhfuil éon álas go catar siúil ar taobhhuaid an cahar himachtaí a bheith siúil. Tá golóir rudí ar siúil timp an ceantar tá chuna imachtaí bín golóir das himachtaí chuirtar is kind of grúpi pobl is grúpi áúla a chuann ar siúlaí so orintanta ní cloisiid bhí gachar atá siúil agus cé nach ééis an rud is fearr orintanta jo bín an méid sin ar siúla daoine ní bhíon an taimach acu an imachtaí ar fád a chláú. Nílam lá cinnta cadtá siúil timp an ceantar sin tis gom like an ob tá Gaeilge rachrin atá ar dulch míide big siad nig agrú chmórtas pela na Nuail chláistí so big Gaeilge chláistí bloch lia ag immertin aige chéile tá coppla imach sport eile ar siúil Tés gom gnéanans an sépéile glún tarmh déanaan siad an íomh cheol de ganná níl na sunraí sin cínta go fól. Sin rud is fearr le déanamh ag beag mar luigh méid tá tíh luna gan ach beag apaghinn chumá just seach na Gaeilge 2015 agus beag an tólas is ratha ar fáil ar an option so féle daoine dolas seach agus a gundé áúil or an ceantar haar timppelach a chuirdach agus ar an app chumá ní go méid na himachtaí a bháin beag rudí ar nós frása an lé agus beag ólas fiach na Gaeilge gotana agus beag na sunní teagháile ar fad má tá daoine ag géirí teagháil léanamh le grúpi bhfuil imachtaí agratha orchuil. Agus mé éon imacht mór ar siúil sa cahar. Níl
Dír cínta go fóil tá súlagan go méid ag éirí ag in rud an chuirsúil i gentle le Gaeilge sé Gaeilge an taobh Gaeilge a bhainins le St. Patrick's Festival, so tis go big St. Patrick's Festival ar siúil sa Seachtain dearnach den éile, so tá súlagan rud mór a chuirsúil imach ceol a bheith saon ach just níl na sunraí cínta go fóil, so ní féilim níos mó ná sin ach béis siúil tá coppla ra again ó híh léide béis siúil ar an dearnach an cúig láideag nó luúan an séú láideag ach is féad arís beag an tola sin ar fád ar an sih agus ar an app ach be glóir amach eile arsúla Gaeilge timppel bhlachlí an deirseachna sin glór imachtaí a méid Gaeilge mar chuid lárnachó beag imachtaí dátheangacha agus imachtaí bunathir cultúr na nuil chumá agus nu mar sóla is féle cultúr agus teanga íseach na Gaeilge, so jo buatlinn an dára a chur chun cín le chéile. Ó an céirí mór ar siúl fós Sinéad. An ceanna bhí ar siúl cearnach murfan ceapan. Bíonn sé ar siúl ach neadidir míonn sé chomór sin bhí a caiint leis an man atá bhíonn sa gaigrú agus sinna bhí ráice ceapan si níos chomór mbliana ar le déine is a bhí sa céad chopla blion so béisiú déana bhíoch go tógáile sin agus tátóla sin ar fád ar an sih atá ag St. Patrick's Festival St. Pat's Fest.caí is dóilm nílam lá cínta fi sin agus is féidir Gaeilge a chuirdach an sin agus tátólas ar fád dain. Ach tis gom bíon annach racha buint leis an Gaeilge mór bíon glór Gaeilge le fescin timp na háir an lá sin. Drasta tú hain ann nó Hannah? Ní rastal ní as blachlí a mé agus déana míocht blachlí a heachchan ar lápáidir cai mé bheith go thomlan macánta. Ok. Carbas tú hain, Sinéad? Is astrahead á mé Dréad Ok, chun é an liú. Tá mise, well, is mise duine do a cásne. Tá mise loníthe bailíon Bhéatic. Ó an bhfuil tú? Tá mé, agus bin ag siúl. Ar an trá níos mána trí nó ceir ar sa Seachtain agus ag rothíocht faoin an ceantar sin freisin, so is cásna bhí mé coint le Jenny Hannah agus bhí mé ag sort of smaoineh bhfuil beidir go méid pí cara going faoi an banna ceáil seo ling. Now bhfuil éon álas a gut faoi an banna ceáil sin. Rear it is come like beg si de gasisiún couple fi an nua yes le linheach na Gaeilge tá couple cean nu le chur near der acha agus currently gachar near der air on YouTube tá acha so is fiúsúlachan all der sin but ceapan béisiad Harveh an óhach timpplaach na Gaeilge déanaan siad golóir ceochar macha agus tis gom bhí déine grá an béisiad ag déanamh ceann in Nunéden Three Sisters teachtarna sin so tá si an nig tanú gomór le sin bí an fhéile anna bhórach an Nunéid an gachlíon mar chud de lálapádraig so stoi ach tá dis gom goil a Facebook lenach Facebook ag seo linn féidir éisi na chuirach agus joí gach den a gacholas ar catar siúlach a bhín siad Harveh an óhach an tam ar fad. Céin sáis bainte tá a cob le choláiste Lorgan. Bhfuil is a good fi sin? Is stoi go bhistom fúlaidir ar fad le chéile bhíidir fad ag freislir chláiste ar Lorgan ar bhíidir mar inar mar ghaltaí agus an sin táisiid ar fad ag obair ann mar chinnerí agus sé míhall fuil atá ag banistú choláiste Lorgan agus bhí an svína bheige coppla fi an ceola dhéanamh agus dar ag Har Barlow agus is stoilm gur ascar an grúpa a sin ach ní mis an duine fear le bheith ag caiint fi mérá. Is cum hat magalár. So tá CD ceol bhíú siad á eisiúnta rin coppla blian ó hin ach ní raibh céin le tamil hosní mar ag chur CD amach a déanta le Radio Rira an stáisiún do chuoine óga bhín sa créile óhlách lia. Im mbliana níorchurach glúies gur óramach hí bailúchan de sna herán is fear bé seo an dehu or bé gohfuil carteag an dehu bblion de Radio Rira. So tá chud na coppla cóp an CD sin fósagin siú an bblion scate. Ní bheith cean ó im mbliana ach tásúlagan go méid an rud an churmach an bblion tracún just hí ahrú fórda agus hí ahrúir ar bhanistíocht an stáisiún le déine so just le gachrod ag doraig foréir an ar deis rud nua a churmach. Sinéad ceistile, cé ná an bhfuil an seach na Gaeilge siúil in isis tro léon Beiidir? I bhhad níos fuid an sin, credin an áchred buníú seach na Gaeilge in 1900 is a dó. So tá seach na Gaeilge ní sinna 900 is a dó. Wow, tá sin níos má an 1900 is a dó. Níos má na céad blion. Tá seach na Gaeilge mar éile ní sinna ná an stát fiú. Wow. Níor a bheits gom fi sin cred ní cred. But an rud a hála bhíú sé an a bhór ach an sin le linn Beiidir ó na chuigadí godí
Dere na nochtodí tús na nochadí ní raibh mór an siúl ní raibh éile chomór is a bhí agus an sin rinne chun na Gaeilge cinenne le linn na nochadí greibh siad chun iireachtaí aanamh an branda chur chun cín agus an éile chur chun cín ríist agus buic le diatá gar go brálinn an bblion chatte glach níos mó na 8,000 duine páirte na Maidín na Gaeilge agus tásúlagan go méid níos mó glach apáirte an bblion chuún an mbliana chumá so tá bhíidir tú ag tanú go mór leis an bhéile chaid mérá. Agus céirt fé sinna céirt fé an factus do gná daoine le bheith cáint Gaeilge an mu sin ag fiosú na blianta seo. Gohfuil tá seachtain na Gaeilge mar chud de chunar na Gaeilge agus bíon rangana siúla chunar na Gaeilge agrion chunar na Gaeilge sreach chuircail chóra dar banam is leor burt agus tá níos mó na céad chuircail chóra chlórathe linn mbliana agus tásúlagan go méid an branda a heola againn tá 6 uas dáú déanta ar an branda agus tá logo is mána nuas gachrod. So cé bhfuil seachtain na Gaeilge ann mar féile í hain tá golóir deis an chud Gaeilge úsáid le linn na bliana agus tá golóir fachtas siúl lína chumá is áisiintach iad rudí ar nós Twitter agus Facebook tá sais líonra tá Gaeltacht digitach crutha lína in riir le Twitter bíon golóir daoine bhfuil Gaeilge acha ag caint an Gaeilge agus úsáidan siad an hasclub Gaeilge. So má dhéanaan tú chuirdeach ar Twitter ar sin tuir golóir daoine bhíonn sa caint an Gaeilge an tamar fád agus ag play gach ábhar faoin spéir ní hamháin cuasaí Gaeilge agus cuasaí na Gaeltachta ach bíonn siad a caint faoi gachard cuasaí sport agus ceol agus cibéad gur bháilata gháil leir faoi agus tá coppla fachtas óir tosna le déanaine neidir ar thuúla si faoin rud atá ag cuisin na bhochail nua dar banam hasclub learn an de lú tá 6 gramán déanta acha agus tá na gramán scapa timppla na tíre tá chuna hart ar fithe frás agur fiile úsádagus tú ar ihe an mu más maiid leat duine a fiochas suas mar déirtar tá na frásí ar fád atá uat in Gaeilge agus méle ar an ramán sin tá an fachta sin ag fáilt annach chud pebliacht a fi láthair. Agus an ceist Derek Sinéad inis dom faoi na ambassadors í mbliana Cléanaan í Kisleán agus Tomás ó Conéile. Tacaíochta yeah, Tom vertical goblin Tomit anna hosta fi role Afric ar an glár Afric ar teach cahar ag Cliana agus fi láthir tá si gobar ar 2FM bín sé ar an glár le ón McDiarmada ag an deirseach na déine siad clár dátheangach agus tá Cliana gohúntaach tá si an ahananta a ní na páisí scoilach go háthe í ón role Afric agus Tá Tommy Goberlin comá tá is agurthóir ar an Irish nós Tommy so tá anna ana ag míntar an túisgurt ar ach go háthe bhíú sé ag obair le BBC agus bhí sé ag loithhrú an chlár i láir an éig agus bhíú sé ar an radio chumá so daoine an ahananta iad agus tá vertical ionach daoine óga bhfuil atá ag déanamh anna chud leis an Gaeilge agus ag obair leis an Gaeilge so tá sé ionach Tommy anna hása bhfuil siad linn agus basically frastal ar glór imach tíle linn na féile beag an verticha ag an seola ar an tochtú láfihead agus glóir rudí eile chumá. Tá cuiile álas a going inis ná cuiile álas ag cuiile gine na lochdáiseach de freisin faoi seach na Gaeilge im léana so is gur míle maithe go as caintling Sinéad agus gonáirí libh san seach na Gaeilge im léana. Gur míle maithe go éis. Tá aon rud eile uamh ná bíoch chéon leisce gléachir má féad libh just gléachir.